Phaikha ha jotono lamsok phai ani YouTube channel o. Tini phaini mui songwi tongo phantok bai mui khumu berma bwtwi. Hinkhe tei posa tongo yang hinkhe alu bai sobai berma bwtwi. Tei posa tongo hinkhe moila dokomo mo boba si khaijak. Ang mui thok tong jai hi phantok berma bwtwi songwi tong phi mansi. Nai tongdi tini ni vlog je paiyasak. Nokni phantok bo aswk khe lok muo. Sukol thai khe ma sung khe painai. Kisa kathi nangani nai tongo, ata rok nangani se nai tongo. Kepegani ready singjak hwnkhe ta aswk mothai o swkang je kol rwmani se kol hwnkhe kisa mophai kol ya. Obo kepek pai bini hwnkhe. Ainwi tikhlai gra jatra mo khlaimani borok mankha gola phai khe nai hamjak mo. Kainwi mokho. Tabuk tei kainwi rwgwi tongo. Kaisa ma kaisa le iyako. Tei kaisa. Wah. Thangkha soya bwle. Hello. Takhe ama sna bai phailai laha. Asa kothok kothok ama hai sing sibo. Kothok kothok khe ta sna. Bata sa hai sing sibo. Tongmani ta kari dro ko sing khe ba kothokma no. Bisingo norong khe kothokma jat khe sna lai mani. Omo khe last nini hai ama sing sibo. Sipra pra khe. Nini hwnjak tongra di. Thobo tong hana sini ang waso waso chamung subai sabai gira le. Photo le hai ma khe kau khe tongma khe tongma khe. Video hwnkhe naithok khe kau tei masa hai wng tongma dula dula. Kala kala. Photo naithok mana bole. Real khe color naithok siko. Taksa laisina kisa chikha phunukgra le kwchar tei. Kutungma rinai ta. Kutungma ano le. Dole o kiting no buino phunuk laimani. Nai tongnai rokno phunuk laigra. Ayo. Kutungma hokari tei bhedro singkhe ba. Fan, fan on le. Tong jalai tonglai fan mai to pok si. Current to. Fan mas current mas kwrwi kho. Phai side lagi nas nai khe ba kutungma pan. Tus kahma kahma se ang wai ko thokma no. Tola ni ba o de ham khe thanda nai de. Tong bo si. Mwrwk ma tong khe chwrai bwsa hai khe. Phailaimani khe sere malai jak kha. Miya phaini bwnaini. Thwilaini tong khwlamani. Yathek momo thorjagwi ni khe thung kwlaima song bai chu kwlaimani. Koibar jani ba kwlai kha. Miya sere malai jal ho. Thwidi tei cha kha yang bo. Babu. Kwbangma mahana. Chwng kwrwi miya phai phailaimani. Tabuk khuklaigra hai khui talka di nailai sinai. Bag ulta khaide. Hinkhe pung bokhorok songwi tonglaio. Ni poro khe ang mai chaya, ani rokno bo phunukliya. Ni poro mai chajakya ni sang. Hinkhe ba ang je horo songma ani rokno phunukmani. Phone bai horo kaisa mai chajago. Phone chamani khe ang dipor pungjak khe ba dipor rogo tei chaliya ta. Khe pung bokhorok korsa songwi tongo. Hinkhe kaisa akra sobai phantok alu khe songjak korsa. Moso yok se sakhe thoknai hai nangkani. Khe omo khe mung ekota sobai mui rok hwnwi mung. Omo khe mai masa sini mai khoila masa thwini ba. Omo khe tama sanai bo motong, bo motong. Tini tangmani somoi khe horni mui hinkhe tini ni vlog kaisa khe pailai sinai. Jotono hor kaham tei ani video no nainai rokno jotono hambai, bye bye.